Honorable members, dignitaries, अगर आप जाना चाहेंगे। Sir, I'd like to have you. Station chini Honorable EMs, Honorable MDC, tei joto Honorable Chairman. Tini o program no o phai manjak phainai, joto borok no sini hambai. Tini o panda chikon samwi mano, hai phano chini amchaini lukurok bagwi belai kheno mo fruitful hinwi ang uansugo, tang hinkhe chini oro kaisa tini cinema hall khulumani bisingtwi chini o amchaio Khumulwng hati o business khainairokni kwbangma profit wngmani. Aboni bagwi chwng always chwng positive uansukmani bisingtwi chwng bwskango agukha hinkhe positive output mannai, omo ani kaisa bisas tongo. Omo hai kheno tini sal koloma chaitokmani bisingtwi chini administration, chini Honorable CM, tei chini joto adamsong, tei chini bubagrani ashirbad bai chwng chini o amchaini lukurokno chwng omo kaisa chwng opportunity ri mankha. Phaini jorao teibo chwng thansa tongmani bisingtwi, chwng kok baksa tongmani bisingtwi teibo kaham kaham samung khlai mani ani bwkha poito tongo. Tei o panda chengjakmani bisingtwi tini bwskango teibo phologwi thangna bagwi ani kok samani aswk bisingtwi jotono hambai, khulumbai khe. Opening khaikha, inauguration khaikha. O pandao phai manjak phaijak chini EM borom gwnang Suhel Debbarma, EM borom gwnang Komol Koloi, chini EM borom gwnang Rajesh Tripura, chini MLA tongo borom gwnang Pathanlal Jamatia, Philip Reang, chini borom gwnang Manav Debbarma, chini borom gwnang Biswajit Koloi, tei phai sok phaijak chini MDC rok. Saimani cinema tabok o jaga wngmani bisingtwi chini amchaio economically growth wngnai, especially Khumulwng area o. Chini Kokborok film industries rok bo haino bwskango teibo opportunity phainai, karon kwbangma jagao chini Kokborok film release khaimani yagulo phunukmani scope kwrwi wngwi thango. Tini oro jagao phunugwi manai tei lukurok bo haino nai manai je omo hai kaisa kwtal, mane, modern technology bai chini cinema hall swnamjak, o jagao nukha hinkhe borok rok teibo entertain khainai. Hinkhe sudu cinema nailaiwi thanglaiwi bo simi ya. Chwng oro cinema naimani bisingtwi kwbangma, mane, chini relationship bo barinai, chwng sinilaimani barinai, je tabok drug ni problem chwng jotono saimani, chini amchaio, Khumulwng amchaio, chini jubok rok drug bai gwdalwi nosto wng tongmani rok time pass khaijaknai kwrwi wngmani bagwi. Hinkhe chini bubagrani imang omono je chini jubok rok, chini young generation rok omo hai kaisa entertainment khaijaknai scope mawi borok swrwngthwng. Tini log loge ni film release wngkha hinkhe o chini Khumulwng cinema hall o chwng kwtal kwtal cinema nuknai, Hindi wngthwng, Telugu wngthwng, nini Bengali wngthwng, Kokborok wngthwng, teibo tamo swnai Japan ni film rok, nini Korean ni film rok, chwng kwtal kwtal oro jagao chwng cinema naiyani opportunity manai. Chwng puila ono chini borom gwnang oroni CSR ni malik, SSR ni malik, sorry, bo bai kok salaijak, baire ni film rok bo kwtal kaham tongkha hinkhe bidesh ni bo, out country ni chwng different language ni cinema rok chwng nai malai mano. Hinkhe omo hai khe chini culture, chini tamo swnai promote khainani bo chwng scope manai, oroni bisingtwi Kokborok film nokha kha hinkhe. Hinkhe Kokborok film khailaiwi chwng kwbangma no omo hai kotor porda o chwng scope maya wngmani. Tini chwng oro kotor porda o phunukmani scope manai. Tei cinema khainai rok bo, chini Kokborok khainai rok bo omo hai porda o phunukmani borokni, mane, teisa develop khainani bagwi chatiyokmung ma wngnai. Ani bagwi ang asa khaio, Khumulwng Cinema Hall tini bubagrani nahormung, boni uansukmung bai je oro tini inauguration khailaimani, chini o amchaio development simi ya, chini culture bo haino promote wngnai, chini chwrairok bo haino oroni bo swrwngmani baireni kwtal kwtal uansukmung rok chwng cinema naimani bisingtwi teibo kaham khe manai hwnwi ang kha kao. Je tabuk leisure period o kwbangma jora tongphano baksa, mane, tongwi nogo tongthoya, boring wng tongnai rok, borok bo haino oro phaikha hinkhe family rokno tobowi yakmai enjoy khainani scope mano. Hinkhe ang aswk kok kwbang saliya, chini borok gwnang SSR ni malik, borok gwnang Ratan Sahaji, bono kisa kok narwk phainani bagwi kobokjak. उनका अपना प्रॉब्लम है, वो फैमिली प्रॉब्लम है, इसीलिए नहीं आए। बहुत खराब लग रहा है। उनका इनिशिएटिव में ये हॉल हुआ। वो बोला कि खुमुलुंग में अच्छा सिनेमा हॉल बनाने के लिए, तो हम ट्राई किया है, जो आप लोग को कुछ देने के लिए वादा भी किया था कि हम बना के देगा। तो हम आप लोग को एक ही चीज़ है, ये जो हमारा सीई पूर्ण चंद्र जमातिया जी और शैल जी, सब मेरे को इतना हेल्प किया है ये करने के लिए। तो I think आप लोग जानते हैं जो ऑल इंडिया में जो पिक्चर रिलीज होगा, एक साथ में यहाँ भी आप लोग देख सकते हैं। और इंडिया में जो पिक्चर रिलीज होगा, ये आप साथ साथ एक ही दिन में, एक ही टाइम में आप लोग पिक्चर देख सकते हैं, ये हम वादा करके जाता हूँ। और हिंदी, इंग्लिश, बांग्ला, तेलुगु, सब पिक्चर आप देख सकते हैं। तो कोशिश करेगा, और हम लोग कोशिश करते हैं, हम लोग कॉकबोरोक पिक्चर पहले तीन बनाया, और एक पिक्चर हमारा पेंडिंग रखा है, ये रिलीज करने के लिए पेंडिंग करके रखा है। ये पिक्चर शरद ने बनाया, ये हम बहुत दिन से अटक करके जो है खुमुलुंग में हम फर्स्ट रिलीज करेगा। ये पिक्चर का नाम है मुकाम। तो ये बना के रख दिया। ये नेक्स्ट कोई 2 दिन होगा, मैं नेक्स्ट वीक वो दूसरा कोई टाइम में आप लोग ये इमीडिएटली हम लोग रिलीज कर देगा। ये हम सेंसर प्रिंट है, ये सेंसर करके ले आया। और ये बड़ा पिक्चर में, बड़ा फिल्म लाइन में, ये स्क्रीन में भी देख सकते हैं। तो हम कोशिश करेगा, अगर हमें नेक्स्ट जो आएगा उसमें हम लोग कॉकबोरोक पिक्चर भी बनाएगा। और अगरतला में बहुत बड़ा चला, एक पिक्चर हम लोग बनाया था शरद के लेके, तो पिक्चर 100 दिन चला है, कॉकबोरोक 100 डेज। जो पिक्चर हम लोग बनाया था वो 100 डेज चलाया था। तो उस टाइम में सोचा कि कॉकबोरोक का और भी हॉल होना चाहिए जहाँ जो देखने के लिए। तो हम सोचा एक बनाया तो और दूसरा भी बनाएगा। हमारा कोशिश है, हम ट्राई करेगा। आप लोग ज़्यादा ज़्यादा सिनेमा देखेगा तो हम लोग भी मोटिवेटेड होगा। आप लोग को सबको बोलेगा कि सिनेमा में आइए, सिनेमा देखिए और सिनेमा इंडस्ट्री को बचाइए। त्रिपुरा में हम इंडस्ट्री बनाने का कोशिश कर रहे हैं। त्रिपुरा में हम ट्राई कर रहे थे, त्रिपुरा इंडस्ट्री जरूर होगा, फिल्म इंडस्ट्री होगा। और कॉकबोरोक भी सारा इंडिया में, सारा वर्ल्ड में आपका भाषा भी जाए। सबको धन्यवाद। Thank you, many many thanks to everybody. So जो आने के लिए सबको हम धन्यवाद जाना। TTAADC ni wngwi chwng jotono Osa mwtaini kha kaham tei chibai yapharo. Kha khaio chini Osani hamari chwng manmang tongthung.